Suite du fol évangile de Silène, selon Hubert le Ménestrel, en son 69e chapitre. En ce temps-là, le presque-dieu nommé Silène, fils du dieu Pan et de Gaïa, la terre reine, le précepteur de Dionysos, en son jeune âge, le plus sage des fous, mais le plus fou des sages, Silène, ce jour-là, précipité à terre 3 fois déjà par son mulet contestataire, gît sur sa couche auprès de nymphes et ménades qui le soignent au son d'une gaie sérénade. Quelques satyres jouent la flûte et la houlos au rythme lancinant des tambours de Naxos. Les nymphes attendries le couvrent de caresses au moment où surgit sa 7e maîtresse, Falbala la Gauloise, épouse du moment, venue pour s'enquérir du sort de son amant. Elle s'approche et prend la parole en ces termes. « J'ai tant prié les dieux que tes plaies se referment, que tu peux à nouveau te livrer à l'ivresse, retrouver dans le vin ta divine sagesse. Maintenant, soulagé, avant que tu ne beuves, je vais t'interroger et te mettre à l'épreuve. Sais-tu par quel miracle, ô mon mari balourd, je te porte au pinacle et suis prise d'amour? Par Eros et par Zeus. Le pourquoi du je t'aime m'importe 100 fois moins que l'amour en lui-même. Oh, que c'est beau ces vers. Oh, c'est magnifique, hein. Racine, hein. Le pourquoi du je t'aime m'importe 100 fois moins que l'amour en lui-même. Es-tu prise d'amour pour ma rare beauté? Toi, le ventripotent, le vilain empoté, que me donne Apollon, qu'il me maudisse même, si c'était la raison qui fasse que je t'aime. Alors me chéris-tu pour ma grande richesse? Pauvre toi, qui ne tient que cette vieille ânesse qui te bouscule à terre à toutes ses ruades. Alors dis-nous pourquoi, belle et tendre Ménade. Je t'aime pour ton rire, ô Silène divin, ton rire gros et gras des orgies et du vin, mais encore bien plus pour ton rire léger, celui du sage qui, des sommets enneigés, contemple les humains, leur infinie bassesse, leur désir de pouvoir, de gloire et de richesse, et le sage s'en rit. Et son rire ruisselle sur l'alpage inviolé et sur l'herbe pucelle. Tu chéris la nature et la force de vie. C'est par ce sentiment que tu m'attends ravi. C'est la vérité nue, Falbala la soyeuse, qui jaillit de ta bouche à la lèvre pulpeuse. La terre où nous vivons, c'est bien Gaïa, ma mère. Je l'aime comme un fils, ma terre nourricière. Et le ciel, Ouranos, se dilate et s'enfuit vers l'infini obscur. Mais nous vivrons sans lui. Nul salut ne l'habite. Et c'est bien d'ici-bas qu'est la vie. Nos bonheurs, nos amours, nos ébats, autant que nos malheurs et nos pires tristesses. Un satyre à ses mots, sans ses poils qui se dressent. Il s'approche et lui tend une coupe bien pleine. Tu n'as pas assez bu, ô mon maître Silène. Ton discours nous ennuie tellement il est sage. Mais Falbala voulut en savoir davantage. Dis-nous encore un peu, toi l'élu de mon cœur,
quels sont en vérité ces instants de bonheur? Prends un siège, mamie, et sieds-toi sur ma couche. Écoute avec ferveur ce qu'énonce ma bouche. Lorsque je vois notre nature en majesté, la prairie verdoyante et l'horizon bleuté, la gazelle gambade et l'escargot bavote, quand fleurit l'églantine et pousse la pleurote, mon corps est tout entier dans mes yeux de voyeur, et mon regard vit un instant de pur bonheur. À l'heure du repas, s'éveillent mes papilles aux fumées délicieuses des rôtis aux morilles. Mon corps est tout entier baigné dans ces senteurs, et c'est mon nez qui vit alors un court bonheur. Lorsqu'au falot du riz, tout le jour est passé dans le temple reclus sans qu'on puisse pisser. Quand vient le soir, enfin je sors, enfin je pisse. Sur la statue de l'Apollon, c'est un délice, car ma vessie, à cet instant libérateur, fait vivre à tout mon corps un instant de bonheur. Quant à toi, Falbala, je te vois là, bien ronde. Ta croupe est aguichante et ta gorge est profonde. Mon corps est tout entier dans la joie qui m'habite, et je vais t'en montrer les effets tout de suite. Il se lève d'un bond, brandit son sucre d'orge, mais Falbala s'enfuit, riant à pleine gorge. Tu m'attraperas pas, tu es bien trop gras, je vais pas dans ton pieu, tu es bien trop vieux. Elle chante et se moque, elle danse et roucoule, Silène le vieux coq trottine après la poule. Leurs corps sont tout entiers dans leurs jeux érotiques. Nul besoin pour ces joies de doctrines éthiques. Qu'il aille au loin, le moraliste et raisonneur, lorsqu'on vit pleinement nos instants de bonheur. Au nom d'Hubert, de Nietzsche, mais bien saint d'esprit, que Dionysos vous guide. Alléluia.